figurante, avec des poses attirantes, mêlées au ton criard des ors, resplendit au fond des décors la nudité des figurantes. Les vieux messieurs aux mains errantes serrent leurs voisines plus fort, quand sur le tricot lent et fort passent les robes transparentes, et les tuniques enivrantes de peau d'âne et d'excelsior, sertissant au fond du décor la nudité des figurantes. Les serrures récalcitrantes des plus célèbres coffres-forts ont des bâillements de trésors devant leurs mines implorantes, et dans des poses attirantes, mêlées au ton criard des ors, la grâce offerte de leur corps, d'autant de chutes fondérantes aux machinistes de décors, amants aimés des figurantes. Oiseaux d'hiver, les beaux retours des bois sont les retours d'automne, quand, grelottant d'avance au premier froid d'hiver, les belles au nez rose, aux fins cheveux d'or clair, descendent l'avenue au grand trot monotone de leurs chevaux anglais. Un flux de vétiver monte des peaux de loutre où leur beauté frissonne, et les morts nickelés, la gourmette qui sonne, bruit, vitesse et clarté, les nimbes d'un éclair. Parfois sur leurs genoux une feuille fanée tourbillonne, et, pensive, entr'ouvrant ses yeux lourds, peut-être qu'elle songe aux défuntes amours. Non pas, chacune songe aux notes de l'année. Un monsieur mal en train, endetté, sans débours, et chacune regrette et l'empire et les cours. Princesse, les journaux du matin ont appris la nouvelle. Princesse russe et noble à plus de 20 quartiers. Cette sœur de duchesse, altière au plus altier, débute la Scala. Vengeance de donzelle, qui de son nom de femme autrefois riche et belle, bat monnaie, foulant les préjugés aux pieds, vend, fille de boyard, à nous, fils de mutier, ses aïeux. Et cela pour une bagatelle. 600 louis que le duc, en maladroit qu'il est, refuse de payer. Soit, ma vengeance est prête. Vous prendrez un amant. 1000 amants, s'il vous plaît. Le public. Et, d'avance amortissant la dette, le grand nom des aïeux lui ce soir en vedette sur l'affiche. La presse prête son sifflet. Voleuses. On ne les verra plus, elles ni les frôleuses, traînent de satin blanc ni les fins tissus d'or, dont la mère et la fille ornaient hier encore les balles du président, car ce sont deux voleuses. Le père ayant été chirurgien, major, dans l'armée, on a fait au nom la faveur rare de ne pas envoyer la fille à Saint-Lazare et la mère au dépôt. J'ai peut-être un tort, car la mère aujourd'hui vit aux frais de la fille, horizontale rousse au feutre empanaché et qui ne vole plus sa robe au bon marché. Ce qu'on vole aujourd'hui, c'est le fils de famille. C'est le mari galant à sa femme arrachée, car c'est sa nudité charmante qui l'habille.
abandonnée. Parmi les gros de Tours et les Valenciennes, affaissés au milieu de coussins de velours, Gladia, vieille belle aux traits bouffus et lourds, rumine avec ennui les voluptés anciennes. Riche et noble et parmi les plus patriciennes, elle a connu jadis de superbes amours. Mais à ses vieux désirs les hommes restent sourds, aujourd'hui. Leurs ardeurs ne valent plus des siennes. C'est en vain qu'au milieu des parfums énervants, combinant et les phares et les peignoirs savants, elle attend du hasard la volupté suprême d'être encore possédée. Hommage décevant. Ses invités corrects baisent tous sa main blême et la respectent trop pour aller plus avant. Étoile, avec des corsets plans, des fins de libellule, tout le corps de balai, craintif et palpitant, attend, les reins cambrés, derrière un grand portant, le lever du rideau. Léger comme des bulles, les tutus transparents sous les jupes de tulle, plaqués sur les rondeurs du maillot éclatant, s'entrebâillent, emplis d'un inconnu tentant, comme une étoile rose au fond des crépuscules. Les chignons allumés, comme autant de points d'or, se détachent en clair sur le bleu du décor. Déjà le lourd rideau se lève avec un râle, et les gilets en cœur, clairsemés dans la salle, brusquement redressés sous le rut qui les mord, serrent d'instant les dents sous leurs moustaches pâles. Débutante. Ohé, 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 chantent des voix lointaines. Ohé, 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 répondent les bassons. L'acte second commence et dans les bleus frissons d'étoiles, simulant un bois sacré d'Athènes, parmi le frais laurier rose et les marjolaines, Titania la blonde et les folles chansons, des gais lutins, rôdeurs familiers des buissons, s'éveillent, emplissant l'air de leur turlutaine. Sous ces gazes d'argent, Titania la fée songe à sa renommée, à l'aurore étouffée. Si, sage et vierge encore, elle n'est pas ce soir, d'abord au grand critique assis là pour la voir, ensuite au directeur, enfin, sanglant trophée, à l'auteur. Et le temps lui manque. Oh, désespoir! Amour pur. Elle est rousse, un peu maigre. Un glauque cafetan vert, au grand pli moire et d'ombre, ainsi qu'une eau dormante, de sa cheville grêle à sa nuque charmante, suaire étroit, l'étreinte, allez seul entr'ouvert. Dans la fraîche harmonie adoucie et calmante, des peupliers feuillus, dressés sur un ciel clair, pieds nus dans l'herbe haute, elle pose en plein air, devant l'heureux rapin, qu'elle accroît son amante. L'homme est joyeux, ravi. L'ombre d'un vieux bouleau la baigne en avivant le rose de sa peau. Elle songe à Montmartre, sous le froid qui tue, chétive, en waterproof, en souliers prenant l'eau, elle faisait le quart, adorée et battue par la terreur d'Ivry. Aucun dit Bonneteau. Coquine,
avec des gestes de coquine, les petites femmes des bars versent aux snobs des boulevards des poisons verts dans des chopines. En jersey collant, en basquine, deux grands yeux fous comme hagards, sous des frisons d'or clair et pâle, ce sont les sveltes arlequines des longs pierrots en habit noir, qu'avec des gestes de coquine, ces chattes blanches et taquines attirent près de leur comptoir. Leurs mains perversement câlines en servant d'heureux hasard, et leurs bouches rouges de phare ont des paroles si félines qu'on y fout de ces libertines qui, raillant dans le chaud boudoir, l'entreteneur en habit noir, une fois seules, les coquines, s'entrebaisent en colombine, le sein nu devant leur miroir.